Hola y bienvenidos. En el corazón de cada leyenda yace una verdad universal. Las historias de la selva, con sus susurros ancestrales, nos enseñan más sobre nosotros mismos que cualquier libro de historia. Nos hablan del poder, del miedo, y de esa chispa de ingenio que puede cambiar el destino. Antes de adentrarnos en la espesura de nuestro relato, si estas fábulas de sabiduría resuenan contigo, considera compartir esta historia. Al hacerlo, ayudas a que la luz del conocimiento llegue más lejos. Tu apoyo, con un me gusta o una suscripción, nos permite seguir desenterrando juntos estos tesoros atemporales. Ahora, acompáñame. En las profundidades de una selva donde la luz del sol se rendía ante el dosel impenetrable de los árboles, reinaba un tigre. No con corona ni con trono, sino con garras de acero y un rugido que era ley. Su sola presencia imponía un silencio sofocante. Sus pisadas, pesadas y deliberadas, dejaban huellas en la tierra húmeda que eran un recordatorio constante de su dominio. Su mirada, dos brasas encendidas en la penumbra, era capaz de paralizar al más valiente de los seres. Este tigre era un déspota insaciable. Su hambre no distinguía entre el ágil venado o el robusto jabalí, todo lo que respiraba era una presa potencial. Pero su tiranía no se alimentaba solo de carne, sino del miedo que sembraba. Rugía en la negrura de la noche solo para robar el sueño a las demás criaturas. Perseguía por el puro placer de la cacería, dejando marcas de sus garras en los troncos como un edicto tallado en madera: nadie está a salvo. El bosque es mío. Bajo su yugo, la vibrante vida de la selva se había marchitado. Los pájaros, cuyos cantos antes anunciaban el amanecer, ahora enmudecían al primer eco de su rugido. Los ciervos ya no pastaban en los claros soleados, sino que se ocultaban en la maleza, moviéndose como sombras solo al amparo de la noche. Era un reino ahogado en pavor. Pero en lo alto, meciéndose en las ramas más flexibles, vivía un ser que parecía inmune a esta opresión. Un mono juguetón, cuya risa era una melodía prohibida en aquel lúgubre reino. A diferencia del resto, él no se escondía. Saltaba, hacía piruetas y lanzaba frutas maduras a sus compañeros, estallando en carcajadas mientras los demás le suplicaban silencio. Su espíritu inquieto no entendía de miedos perpetuos. «Calla, insensato», le siseaban los otros monos. «Si el tigre escucha tu risa, seremos su próxima cena». Él, con una sonrisa traviesa, respondía: «¿Y qué? ¿Acaso ese gato gigante se atreverá a trepar hasta aquí? Su poder está en el suelo, el nuestro está en las alturas». Físicamente, era evidente que el mono no era rival para el tigre. Un solo zarpazo bastaría para extinguir su pequeña vida. Pero poseía un arma que el tirano jamás podría controlar: una inteligencia afilada, una mente tan ágil como su cuerpo. Desde su atalaya frondosa, observaba al tigre con una curiosidad analítica. Estudiaba su arrogancia, su dependencia del miedo ajeno, y en cada gesto de poder, el mono veía una grieta, una debilidad. «Todos tiemblan cuando ruge», murmuraba para sí mientras pelaba una fruta. «Pero yo no pienso pasar mi vida huyendo de un felino con ínfulas de Dios». Mientras la selva entera bajaba la cabeza, el mono afilaba su ingenio. No era valentía temeraria lo que lo impulsaba, sino la astucia del que sabe que la fuerza bruta, tarde o temprano, se rinde ante un buen truco. El tigre, por su parte, ignoraba la existencia de este adversario inesperado. Para él, los monos eran solo un bocado ruidoso y fácil. No imaginaba que uno de ellos, precisamente el más juguetón, estaba a punto de desafiar los cimientos de su reinado. La selva estaba a punto de presenciar un duelo insólito: el poder de las garras contra la agilidad del ingenio. Una mañana, la niebla se aferraba al suelo del bosque, silenciando cada sonido.
El tigre, harto de la rutina de la caza, decidió cambiar las reglas de su tiranía. Con un rugido que hizo temblar hasta la última hoja, convocó a todos los animales a un gran claro. Nadie osó desobedecer. Ciervos, jabalíes, aves y monos se congregaron en un círculo de terror silencioso. Estoy cansado, tronó la voz del tigre, resonando como una sentencia. Cansado de perseguirlos. A partir de hoy, ustedes me traerán la comida. Cada mañana, quiero una ofrenda de carne fresca frente a mi cueva. Quien desobedezca, dijo mientras clavaba sus garras en un tronco, conocerá este mismo destino. El pánico se esparció como un veneno. Una nueva era de esclavitud había comenzado. Mientras todos veían un futuro de servidumbre, el mono, observando desde una rama, vio una oportunidad. Cree que puede convertirnos en sus sirvientes, pensó. Pero ¿qué pasaría si le demostramos que su poder no es tan absoluto como cree? Aquella noche, mientras los animales discutían con angustia qué sacrificar, el mono tomó una decisión. Si nadie más se atreve, lo haré yo. Engañaré al tigre. Y cuando lo logre, toda la selva sabrá que incluso el más feroz puede caer ante la astucia. La primera mañana de ofrenda selló el destino de la selva. Una procesión de animales derrotados marchó hacia la cueva del tirano, cargando peces, raíces e incluso a los más viejos de sus manadas. El tigre los recibió con desdén, devorando lo que le apetecía y desechando el resto. Su ego se infló más que su estómago. La sumisión de la selva era el verdadero manjar. Pero el mono observaba, y notó algo crucial. El tigre, en su arrogancia, apenas inspeccionaba las ofrendas. Su poder no residía en su fuerza, sino en el miedo que inspiraba. Y donde hay miedo, también hay espacio para el engaño. Los días siguientes fueron una espiral de crueldad. El tigre exigía cada vez más, duplicando, triplicando sus demandas hasta pedir lo imposible. Quería peces del tamaño de troncos, ciervos jóvenes y frutos que crecían en los riscos más peligrosos. La desesperación se apoderó de la selva. La obediencia significaba la aniquilación lenta. Fue entonces cuando el mono actuó. Convocó a un pequeño grupo de valientes en secreto. El tigre no quiere comida, les explicó. Quiere adoración. Su orgullo es su verdadera hambre y también su mayor debilidad. Haremos que se trague sus propias mentiras. El plan era audaz. Al día siguiente, en lugar de presas valiosas, le presentaron una ofrenda de apariencias. Frutos huecos rellenos de barro, troncos cubiertos de hierbas para simular presas, y plumas de colores brillantes presentadas como trofeos exóticos. El tigre, cegado por la vanidad, no vio el engaño. Lo único que vio fue la grandeza, el espectáculo, la confirmación de su poder divino. Exquisito, rugió mientras mordía una fruta falsa y se manchaba el hocico de lodo. Al fin algo digno de mí. Los demás animales observaron atónitos. El mono había entregado basura, y el tigre la había aceptado como un tesoro. La primera grieta en el muro del terror había aparecido. El miedo comenzó a ser reemplazado por el asombro, y luego, por el desprecio. Envalentonado por el éxito de sus ofrendas falsas, el mono decidió llevar el engaño al extremo. En la siguiente audiencia, mientras el tigre proclamaba su divinidad, el mono lo desafió. Oh, gran tigre, un ser tan poderoso como tú no debería conformarse con cosas terrenales. Pide lo imposible. Pide el sol atrapado en una piedra, el río contenido en un cuenco, el fuego de los relámpagos guardado en una vasija. El tigre, en su delirio de grandeza, aceptó el reto. Tráiganme esas maravillas o los devoraré a todos. Esa noche, el mono y sus cómplices prepararon la farsa final.
Una piedra pulida cubierta de resina dorada se convirtió en el sol. Una gran concha llena de agua cristalina fue el río. Y una calabaza hueca con una brasa en su interior se transformó en el fuego de los cielos. Al día siguiente, le presentaron los regalos imposibles. El tigre, eufórico, los aceptó sin dudar. Rugió de orgullo, sosteniendo la piedra brillante, bebiendo de la concha y admirando la brasa. Soy el amo del universo. Tengo el sol, el río y el fuego en mis garras. Pero mientras él se regodeaba, los susurros recorrían la multitud. ¿No ve que es una farsa? ¿Está ciego de orgullo? El miedo se resquebrajaba. El mono supo que era el momento del golpe de gracia. Gran tigre, proclamó con falsa solemnidad. Si ya tienes el sol, solo te falta una cosa para ser el Dios absoluto de día y de noche. Exige la luna. La idea embriagó al tigre. Sí. Tráiganme la luna esta misma noche. Cuando el cielo se oscureció y una luna llena y plateada se alzó en el firmamento, el mono guió al tigre hasta la orilla de un río en calma. Allí, reflejada en el agua, la luna brillaba con un esplendor perfecto. Mírala, ha descendido para ti. Solo tienes que tomarla, susurró el mono. El tigre, con los ojos ardiendo en codicia, no lo pensó dos veces. Se lanzó con un poderoso zarpazo sobre el reflejo. El agua estalló, la luna se hizo 1000 pedazos danzantes, y el tigre solo atrapó barro y agua fría. Confundido y humillado, lo intentó de nuevo, esta vez lanzándose con todo su cuerpo al río. El estruendo del chapoteo fue ahogado por un sonido que el tigre nunca antes había escuchado dirigido hacia él, la risa. Primero fue un murmullo, luego una carcajada, y pronto toda la selva estalló en un coro de burlas. El miedo se había roto para siempre. Miren al gran rey que lucha contra el agua, gritaba un ciervo. Quiso atrapar la luna y ni siquiera puede atrapar su propio reflejo, se burlaba una garza. El tigre emergió del río, empapado, cubierto de lodo, derrotado no por la fuerza, sino por el ridículo. Su rugido de furia se perdió entre las carcajadas. Vio al mono en una rama, observándolo con una sonrisa tranquila, y comprendió que había sido vencido por el arma que más despreciaba, la inteligencia. Intentó imponer su autoridad una última vez, pero los animales, ahora unidos y sin miedo, formaron un círculo a su alrededor. Ya no era un dios, ni un rey. Era solo un tirano expuesto, un prisionero de su propia soberbia. Tu reinado ha terminado, sentenció el mono. Te desterramos. Vete, y no vuelvas jamás. Humillado, y sin el miedo de los demás para sostenerlo, el tigre giró sobre sus patas y huyó hacia lo más profundo de la selva, hasta desaparecer para siempre. Esa noche, la selva celebró su libertad. Y la historia del mono astuto y el tigre orgulloso se contó de generación en generación, como un recordatorio eterno de una verdad inmutable: la soberbia es la trampa más mortal, pues ciega incluso a los más fuertes. Pero la inteligencia, unida al coraje, siempre encontrará la manera de hacer brillar la luz en la más oscura de las tiranías.